Ina khayāshi kapaiya local church wui pastor Reverend Yerngamwui va, kala ali ot sāngarumda khaleiya Assistant Pastor Ojā Mayongam vali. Hi iwui ameila shoka, shimkhur shoka. Hithāda nashiwui pastor na ishiwui church li kala matailāk eina ili seihā ungsāsangmi haokida iwui vangva chinala nganaikhamei, ringphākhamei, ningli free sākhamei kaji hi kahaka akha ili leiya. Hili leida khaleiya nashi pastor li ot sāngarumda khaleiya Board of Deacons bing, rāzangkahaiya ava avā ngasotnaobing saikorali Kolkata wui mathun einala ringkaphā ningkashi salam hi vaosangda leiya. Ithum thuikahai May kachāngli nashina date 29 May lila ungngarummilaga, chithāda aja katālila theikahaibing chila tākathei samkaphang kaji hila ringkaphā akhala ngasāya. Message mazatta chaoranglaga iva atam hi hunnakhala khuingaiya kaja city churches tharā leida khalei chiwui ngachai chili Tangkhul Baptist Church Kolkata hina nganuimeithui kaji church akha ngasāya. Kala hiwui lungli ithumna church haophoklaga zatvā khavai da city churches li khangakao atam tharanli nashiwui church na ringkaphā kala katom khangai chi nashiwui khayāshi kapaiya ojāli chiho ungmida ishi church hi thuikahai October chili last Sunday li third anniversary sāda chithāda mayonlaga sokhami songzā chi kathāda khuida lei kho kaji hi ningkashi tui hila hāngngai. Tangkhul Baptist Church Bangalore hi iwui vangva nathumli rākhangarum hi kakhane ngasāi. Khareba chi nashiwui Crystal Jubilee ngasāhaokida mi kachungkha kala chiwui program wui athishurda ningkashi tui khurkha manglala nashili vaosangngailala atamwui athishurda chi makhuirarthuwa kha aja hi rāda khalei ithumna tāda khalei hi ishiva ningkashi tui khur kahāng kaji hila matailāk kahai purpose akhala ngasāya kaji hi hāngngai. Ina hāngki kaji ojāna mathālāk eina hāngmihaida repeat masāluike. Kapi kapam ranu, sheba sākhami ranu, nathumwui, ithum Tangkhulnao Bangalore ranu, Kolkata ranu, khangatei vāla sheba sāmiakha mashaiphākhala jiakha, shaikaphā mashaiphā jimthe, shaiphāi jisāra. Kha nashila kasor mi ngaringphālāk shaiphālāk eina ngarānmi kapi kapam chi comfortable sālāk eina, pipup ringphālāk eina ngasāmkakhui kaji hi ngasālāk kho kaji hi hāngngai. Kha katonga chili mataimeikapta katom khangai church akha ngasāi chang kaji hi theikhuilaga ningyāng ungna jikho. Nathumna sheba sāmida khalei, kala nathumna ishilila khangkāmida khalei, otram ngathāmida khalei katonga chi yangmamānlaga thāda rarkhamei athishurda ithumna tamkhui kapai, ithumna aja tāda khalei hi aremma maningla, hi hida kachungkha mahānglala tamkhui khavai kachungkha ithumna observe sākhuida ningyāng ungna kho. Varewui sokhami chi Tangkhul Baptist Church Bangalore li leilākda lei kaji hi shānkhui. Chithāranu mataikhamei, mataikhamei ojā khayāshipai pastor kala awui assistant anina thānlaga zatda khalei hiwui lungli mavātlākla ishi Kolkata mang maningla mangāshonglila chungmeida sokhami khangayāwa church ngasāchingranu kaji hi hāngngaiya. Ithum Bible pāmevana mathālāk eina aja machukrumki kaji Bible tuipam chi mathingrik eina pāshokmihaira. City li pamda khalei Bangalore ranu, Kolkata ranu, apam kachida, ina pulpit li rānganing kachida, ili ningli akha phaningngasaka kajiya. Ramli church kāda khalei hiva apheina rākāya. Kha city chili hiyākha tāngaroklaga, atam yang lan khuishoklaga, hithāda church li rākāda khalei kaji hi. Ina kashā thākha nashila 50, 60 kilometer away, hinala rākakāla zangai da shāya. Chikathā khangarui thāda ishiwui church lila akha akha ranu, chithāda rākāngarokda khalei kaji hili, yaokahoma akha ngasāda pulpit li kānganinglaga, yo da, chiakha ningsangda, Varivarali phārālaga, athumna darkar kasā, manglāwui kasak zā chi, mathokhuila, machirkhuila, hanung kazang chi chang kaji hi, hi saklāk kahai akhala ngasāya. Aja ili katomngai reo eina ngayurda mida khalei chi athumna athumwui part ngayurda introduce sāmihaira, kha chili ina teomeikha da athumwui chila hāngmingaiya. Hili ishiwui secretary amei Amos Vuli hina, hi senior auditor na, awui otpam by profession eina. Chieina chiwui mathangli pamda khalei Mingzan hina, ana hospital wui in charge sālaga chithāda otram ngathada khalei akhana. Chieina Miss Khanpam hina nurse pā maningla anava university li teaching nurse bing pāli tamchitheilaga chithāda pamda khalei akha ngasāna. Chieina ishiwui Ojā Thanpam hina ana Bible tammamānlaga awui atam chi lairik pāki kaji mahutli tuntun sansanda church li otram ngathamilaga kachungkha ngatangkhui khami. Varivarana hithāda awui leikashi chi phongshokluida kaji hila awui through einala kachungkha samphanga. Ngarai kazā Meiso hila, ishiva Kolkata li yaron ngalā hi achon tangkhaungbingla theira. Yaron ngalā hi teonao haokida akha khani khalei china makna, china khayongna, china ngatangkakhuina. Chiwui lungli anala youth wui secretary akha ngasāda, chithāda sakzanglāk eina ithumli katomida aja atam kasak kayākha khaleilala, ili ngasoda mikahai ishi ngarābingla ringkaphā kachungkha hāng phongshokngaiya. Kateiwui hāngmiser, iwui mahāngakha, i khalattala mahāngakha maphāmara. Mi katongana shim mapānhaira, mapānhaira da ngahān kazatda khanā pui kahaina. Chieina ina iwui ngasotnao kaikhali hāngkahaina. Ai, ila ngalā khuihaiakha pānhaora jina. Chieina ila, I mean, ila sakzāhaiakhava khuihaora da hāngkahaina. Chieina sakzākahai chiliva ila ngalā khuihaisāra. Jokes apart. Arui ithum pāshok kahai Varivarawui tui chi hunnakha machukrumsa. Sunday after Sunday chi nashiwui church wui pastor khararnao ninglumtur eina Varivarawui tui chila mathālāk eina ungshung vāshung meikarda meikhaimi kashap kala nathumli mizāda khaleina. Chiwui lungli aja ina church wui ngachaili nganuimeithui kaji church kala ithumwui pastor tharā leida khalei ngachailila zingkum mirarla experience la nganuimeithui kaji akha ngasāda hithāda rānganingda khalei kaji hila phaninglaga ningla kachungkha ningbichar kasāla rāshunga. Kha thālala hili Tangkhul City Churches Fellowship Network na kaphā program semmi kahai chiwui lungli, chiwui opportunity chiwui lungli, ithum akha eina akha katomngarokda, leishingarokda, theikhuingarokda mangāshongwui vārum khavai da semmi kahai hili ojānala ningtonglāk eina awui hanphut pam hi chikāmihaoda ila hi privilege hi ringphālāk eina khuilaga hithāda nganingda leiya. Nathumna ili ngayurda yangngaiakha 2 Kings chapter 6 wui eina haophoklaga, 6 wui 24 eina haophoklaga chapter 7 wui verse 20 eina tangda hina khuishoklaga ithum Varivarawui tui hi hunnakha meditate sākharum atam ngasāsa. Ina hili yanglaga Prohona Varivarana ithumli sāmira da ngashit kahai chi, ava sāmishapa Varivarana kaji hi theikhui hi pālaga. Chieina aja ithumna, Varivarana ithumli, nali, ili sāmira da ngashit kahai, awui tuili sāmira da ngashit kahai kaji hiva, ana sāmishoplāka kajiwui matangli hunnlaga ithumna reflect sārumsa. Mikumo ithum hiya kayākha leishi sālala, nawui naoli, iwui ngasotnaoli, shimkhurli sāmingailāk sālala, ina hi sāmira kho jihai sālala, naongarāli nana first khuiakha khamathā gift hi lomira kho da ngashithai sālala, ithumwui lungliva hipa hi circumstance wui lungli leisonna. Sāmira da ngashithai sālala, masākapai thengnahaida masāmikharar kaji hi ithumwuiliva hi lei. Kha Varivarawuili khayang atam tharanli, ava, ana akashida promise sākahai, ngashit kahai kaji hiva, kasak rālala, makasak khikha china maningmana, china hapkhavai maleimana. Honda kasak rākatā china awui pangshap chi magnify sākhavai, chitheikhavai chi khamataiya reason akhala ngasāi kaji hi ithumna hili kathei samphanga. Khayang atam tharanli ina background hi ithum katonga hi ngararik ngahāng eina phaningungpai khavai, ina background hi akashida hithāda hāngngai. Samaria hi ithumna theiya jiakha Israel hi kingdom khani sāda khaikahai chi, Northern Kingdom li Samaria hina capital sālaga khaleina. Chiwuivang eina hili awunga Jehoramna mungkasā atamna. Kala Syria wui awunga King Ben-Hadad ana mungkasā atamli, King Ben-Hadad hina Syria wui awunga hina awui mi raimi khomkhuilaga Samaria li rākuinam kahai kajiwui ithumna hili khayang atam tharanli samphanga. Athumna kuinamhaida chiwui kachot kachāng, chiwui mikumowui maphaningvālaga masākhangayila kachungkha kasā kaji hi ithumna hili samphanga. Chieina ithumna hili khayang atam tharanli, Varivarana ithumli kala awui mibingli sāmira da ngashit kahai hi kayākha sakta leisālala, ana sāmishapa kajiwui maramli ithumna rimeithuida ta athumwui condition chi kathāda leisālākla chang, kathālākla chang kaji khayang atam tharanli, Samaria hi athumli kuinamhaida kachihānla māngkahai thāda okathui atam. Kala chotlāk eina athum thida khalei chi kazāhaida, zakasi kazāt kazāhaida thida khalei maningmana. Kha athumli kuinamhaida mashokngasak, mazangkhangasak chiwui lungli, chiwui shipkasā lungli, chithāda athumna pamda khalei atam ngasai zat katang china maram sāda, chiwui vang eina ithumna detail sāda hili yangkazang atam tharanli, athumna kathā akuina tangda 80 shekels of silver eina yora da samphanga. Lupā sā 80 eina kathāwui akui hi yora jiko. Ithumna Tangkhulwui khayang atam tharanli kathā akui machila kathā da samphanga. Kha hiliva English translation liva kathā pamning kathāwui akui chi. Machuk yangsei kathāwui akui china khi aman kayākha saklākki da shai arukui mang khi shaikhavai makālaga example li. Chi athumna 80 shekels eina khayor atamna da hānga. Theira thei, theira thei gram sākhani pāngpar khamarei chiwui chang chi hāngakha, chi lupā sā 5 eina yora jiko atam chi. Hāngda khalei hi aruihon ithumwui eina yangakha 80 shekels kala lupā 5 kaji khana atam tharan ithumwuiva normal sāna da phaningkhui chang. Kha athumwui atam chili convert sālaga ithumna khayang atam tharanli chiwui kasak chi chara kazāki kaji, awuk thokhuiki kajiwui chi aman saklāk eina lokhuiki kajiwui condition chiyākha vāshungda kachot kaji hi athumna chithāda leikasāna. Chi tangsāhaosa. Ara chi vāmamān kajina Bible li himangli samphangda leira. Mi kashai kaji hila rākashokna hili. Mi kashai chi khipāli kashai jiakha avana anaoli hāngkashai kaji hi strain sāna kaji hili samphang chi. Awunga Jehoramna awui phako chili kathāda leila da kuikazat atam tharanli ali preinao akhana vaolaga bichar sāmikhavai, ngachonmikhavai ali hoi. Ina, Varivarana mangachonmila ina khi pangshap leikhala da ana ngahānkai. Kha thāmangmada khikhala hānglu kajina, preivapa hina ini tuingashit sāi. Aja nawui nao shailaga, akhama iwui nao hi shaisa da ana ngashita. Chiwui vang eina iwui nao hi shaihailaga, ajava awui chi ngathumhaowa da chi complain rai. Ithumna machukyangsa kayākha shipkasā, kayākha kachot context khala kaji ithumna hili phaptāhaira. Chiwui vang eina awunga china shālaga, awunga Jehoram hina kathāda machukkhala jiakha, shokda khalei katonga hi Varivarawui eina kharāna kajipa hina a hi ningpa chi chili vātāluithui kahai. Awunga hi ithumna khararchan khayang atam tharanli Northern Kingdom wui awunga hi kaphā tangnai. Chiwui vang eina mibing chila kachichāna mashunga kajipa chili zatlaga, kharinga thot akha ngasāda rāda, chili Varivarawui mai ngareithui kahai kaji hila akha ngasāi. Chili ana awuipa maphaningkhuila Varivarali phenluihaowa. Ithumna First King chapter 3 wui 16, 28 li khayang atam tharanliva, chiliva awungali preinao khanina bichar sāmikhavai rāda, chiliva nao chi i kharingpa chi khangapaina. Ajapa hila bichar sāmikhavai chi ringkhavai khangapai maningmana, kha sāthatkhavai kaji hi chiyākha vāshungda athumwui context hi hithāda samphanga. If you can control your hunger, you control everything da hāngkahai lei. Nana ina kathai kaji hi control sāsāpaiakha katonga hi control sāsāpra dala hāngkahai lei. Ithum hi phaningkhuipai, theikhuipai kaji thaihaiakha, nana ina decision kakhui hi khanishi machukrali. Nana ina thaihaiakha, zāmhai chothaiakha, tui matui hi yangkazakrali kaji hila ithumli phaningkhui ngasaksa. Ithumna hili yangchieina mahāngkharar athumna sāda khalei chi uyoda kaphaning thai. Kha aruihon ithumwui thotlila makaphā sākashi hi puidaida leida khalei hi, hila ina kaphaningli mayonakha zākhavai makhalei kachot kaji hila khamataiya maram akha ngasāra da shitsanga. Chikathā kachot condition, chikathā kasak atam chi athumna face sāi. Chi atam tharanli Varivarana awui pao khamathā, Varivarana awui sāshap pangshap chitheikhami kaji hi ngasāi. Chiwui vang eina awunga Jehoramna Varivarali phenlaga awui marān Elishali sāthatkhavai kaji hi Jehovah. Jehovah laga ana Elishana ava awui shimli ninglumtur eina awui khararnaobingli ngayurlaga pamsai da hānga. Chili kharā atam tharanli awungana rimeida mi Jehovah hailaga khanukli ana shurālaga awunga marāranglakha Elishava theiping haokida, awunga marāshungrangakha masomilu jihaokida, masomila pamlaga awunga rākashung eina Elishana khamong shomida chili hānga. Chili kahāng chi khi hāngla jiakha, akhama zimiksho athang pāshokhai Bible tuipam chi. Akhama zimiksho hitharanli kashak kazā hi hongtap eina samphangra kaji hi athumli chi awunga kala ali ana chihokharā mipā chili pao hi chithāda hānga. Atamna jikhala khanaothang machiluimana, kha akhama kaji hi ana hāngmi. Within 24 hours. Chieina apamna kha zāthaihaida, chothaida, khukhonghaili vālaga akhuira kaji maningluimana. Kha nawui gate li, Samariawui gate chili chiyākha hongda samphangra kaji hi ana Marānpa china Raotui chi hānga. Mā KG 2li lupā 100 eina, kala ngum KG 6li lupā 100 eina. Hili ithumna machukluishitsei kaja, lupā 100, lupā 100 kajina, pailāk eina ithumna khuipailāka. Kha athumwui context kala athum chili shokda khaleiwui eina khayang atam tharanli kathembingna kahāng athishurda, Samariali marākuinamranglaga athumwui khangachā normal life chili yorda khalei, samphangda khalei, kashai kasak chi, chili honkam eina chi, honkam eina samphangluihaora kaji mang maningla, chili khanishida mataimeida hongmeida samphangra kaji hi marān Elishana chi hāngkahai. Chi kahāng hi awungana chihokharā raikhok apa china khi ngahānkakhala jiakha ana chili scoff sāi. Ana chili manushi. Khiwuivang eina manushikhala jiakha ana mikumowui perspective pa eina tui chi kashā atam tharanli, mikumowui perspective pa eina ana chi bichar sāi. Chiwuivang eina awuili manukashi kala tui chi doubt kasā, mashitkasang kaji hi ithumna hili ana ngahānkakā chili ithumna samphanga. Israelnao mang kala Samaria chili pamda khaleibing mang chili ithumna chithāda phaningpai, machukpaishina. Ithumwui context lila ithumna akhashida ungsang yangsa. Horzak kahai maningla ngaruida example li ithumna thuikahaili thengkhana chi COVID kharā atam tharanli, chiwui kachot shim eina phei mashok kapai, free sālāk eina mazat kapai, kasak katā katang atam chili. Example sāda, mi akhana nashiwui ojā horna Tangkhuls on Facebook li, hili ashimla makānshok lengla pamda lei. Chili, oh, akhama ngathor kasak kazā hi hongtap eina samphanghaora jikho. Kala akhama hi Varena hāngda chithāra jikho da hāngsi chiva, ithumna kapisang kahai chili comment pāyangsi chiva, kathā sāmarao. Ma, khamathā comment, ringkaphāwui comment la kachungkha rātāra da shitsanga. Kha chili rātāki kaji hi zat zat khayak yak mangla rātāmaraowa da iva shitsanga. Tuiru zanglāk eina, Varena chithākho da hāngkahai chi tuiru zanglāk eina kacheiwui tuila kachungkha rāmarao da iva phaning chi. Hipa hila raikhoka raithānapa hila, ana kahāng, ana scoff sāda khalei, ana manushida khalei, ala chithā papamlāka. Tuiru zanglāk eina, Varena awui kazingramwui charfubing chi shomihaisālala, ngarin sāprala kaji hi ana ngahānkāhaoda. Hi ana windows of heaven, kazingwui charfubing chi shomihaisālala kaji hi ithumna thei kaji hi tuiru hila, Noahwui atamli, Noahwui atamli marikhong semlu, kala awui floodgate, kazingwui window sholaga chi tara heitālaga kajiwui chi ithumna hi samphanga. Kakhaneli Malachi chapter 3 wui 10 li, windows of heaven kaji hi ithumna chi samphanga. Chi hāngkhui kachi shomisālala ngarin sāprala kaji hi ana mikumowui perspective pa eina machukvālaga chi ana ngahānkakā akha ngasai. Da ithum mikumo hi Varena sāmira, Varena hithāra nana hi kaji ngashitmi kahai hi marakkhaliva strain sānada maungtāpai kaji hila kaphaning ngavai. Kha chi ithumna mikumowui perspective pa eina maningla kha Varena sāmira kaji hi, ana sāmishapa kaji hi ithum machuktit kahai kaji hi darkar sai. Mashitsangkhangaibingwui vangva akhama ngathor kaji hi mashitsangkapaina. Thaknāluida, thaknāluida, hunkhawui lungli samphanghaora majiluimana. Kha Varena awui atam rāshunghaiakhava akhama ngathor da ana hāngkhamina. Kha chili ithumna theiya kajiva ana chi digest masārarthui, awui mikumowui ningchukpa eina vāthuihaida. Huināluihaiakha mikumo hi Nawona marikhong kasem atam tharanlila, at least zingkum makalāngda semmi je. Chithāda okathui shimānra da ana hāngkahai kaji chilila sāngnāluihaida jinika, mikumobing chi manasilaga, Varivarāwui tui makhuisangkhangai kajibingva, chithāda sānāluihaiakha manasi, sāngnāluihaiakha mashitsang manasi kaji hi leipapamlāka. Da ithumna hi tamkhuilaga, Varivarāwui tui chili ithum shitsang kathei kaji hi important sālāk kahai akha ngasāi. Chieina ithumna verse 3 eina 4 chili pākatā atam tharanli, Varivarāna hithāda awui provision athumli khuirākhami chi, ngashit kahai khuirākhami chi kathāda rāshokkhala kaji hi ithumna pākatā atam tharanli, verse 3 chieina pākaphok atam tharanli, 3 eina 4 chili, "Now there were four leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, 'Why are we sitting here until we die? If we say we will enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now, therefore, come, let us surrender to the army of Syrians. If they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall only die,'" da athum chi, chithāda athumli Samariawui ayarna ngavei ayarli chihoshok kahai, miwui, misangli mazangluikapai mi chi, chithāda pamda khaleibing chili Varivarāna kathāda provision chi khuirākhala chi athumwui through eina pao khamathā hi rākasang kaji hi ithumna samphanga. Hili khayang atam tharanli Elisha kala awunga athumwui key, athumna key person thei kathālala, hili pākatā atam tharanli kakazā mati chi athumna sāda khalei chila ithum hi tamkhuipailāk kahai samphangkapda lei. Kajiya athumnala machuklaga khi machukkhala jiakha athum phaninglaga ningli phaningkakhui, realize kasā akha rāshunga. Kajiya ithumna pamda khalei hi, hili pamshonlala thimara. Samariali zangsā chilala chili zat tāngao chili zangthi papamra. Chiwui vang eina ithum Syriawuili vāhaosei, risk khuilaga ithum chili vāhaosei kaji hi athum chi, athumwui condition chi, athumwui position chi realize kasā samphanga. Vareshi akha ngasāda kala ithum mirinlila hi important sālāk kahai akha ngasāi. Ina pamda khalei position hi, ina nganingda khalei, ina sāda khalei hi, iwui hi kali thanvālāknikhala chang kaji hi ithum realize sā darkar sāi. Kala athumna chi realize sākhuilaga, oh, ithumwui hiva kathi position li pamda khalei lida kaji hi phaningkhuikā atam tharanli athum courage khuilaga khokkha kasāwui lungli athum decision khuilaga mangāshong muivāi kaji samphanga. Ithum hi marakhali convenience sānada, ichichāli comfort sāna kahai zone chili pamlaga, kala khilākla chang kaji hi realize masākhuitheila sāngnada stagnant sālaga kapam kaji hila ithumwuili leipailāka. Chieina athumna chithāda risk khuilaga, courage khuilaga khavā atam tharanli, Varivarana lākashong eina awui pangshap chi kathāda chitheikhala kaji khayang atam tharanli, mati chi zingin lam zatphoklaga athumna Samariawui chili kuinamda khalei, Syrian na camp sāda khalei chili vākashung atam tharanli, chili vākashung atam tharanli, tent akhali ayang chi khipākha maleisāmana chi. Kala akhali vāyanglui jiakha chilila maleisālākluimana chi. Chieina athum chi thihaora da chi phaningkhuilaga athumna khavā atam tharanli kashakazāla lumtur eina, kala ringphālāk eina, tholāk eina azākhui kaji hi ithumna hili samphanga. Chi zākhui mangkhuilaga athumna khuiki kaji khuilaga unghaihao, unghaihao jilaga athum khalattala phaninga, ithumna sāda khalei hi maphāmana. Khiwui vang eina ithum mang tholaga hili ithum shimkhur mi thipamrakhala kaji hi athumna machukkakhui samphanga. shokda khalei hi mathālāk eina khayang atam chitharanli matakhaknai. Varivarana hāngshok kahai, ana promise sāmi kahai chi ithumna phap matārarmana. Elishalila detail sālāk eina mahāngmisāmara da shitsanga. Kha Elishana shitkasang chi ana sāmira da sākhami kajiwui shitkasang hi ala kahaka leira. Athum vākashung atam chitharanli khiwuivang eina yamsai sākhala chi khayang atam chitharanli Varivarana Syriabingwui khanākhonli raimi kachungkha shikui gari tonglaga ngaphao rāda khalei akhon shāngasakhaowa jimo. Hallucination. Athumli, athumwui shāda khalei chi false perception. Nguida shāngasak kahai chi athumli chithāda sāmihaowa da hānga. Chiwuivang eina athumna machukda khalei chi thaklu. Awungana, awunga Jehoramna Hittite wui awungabing, Egypt wui awungabingli ngasikhuilaga, ithumli rai rāsāda lei kaji hi athum mai akha eina akha hāngroklaga, ngasamthuihaowa ji, athum ngacheehaida mirin kankhavai kaji hi ngasamthuihaowa ji. Chiwuivang eina athumna haikasā katonga chi, shikuila, kashak kazāla, chili leida khalei katonga chi akha eina tangda makhuiphāla yongthuiserhaowa ji. Pao hi khamathā hi athumna chi khui. Khuilaga athumna awungawui mibingli, awungali, gate chili unghānglaga awungali pao rāshunga. Chieina athumna pao khamathā hi ungyaosangda Samariali chotlāk eina leida khaleibing chi save kasā samphanga. Kala Varivarawui tekhamatei chi athum witness sākharum atam ngasāi. Ina shitsanga kajiya, hili leida khalei, Bangalore li leida khaleiya avāva ranu, ngasotnao ranu, ot sālaga, akatonga rā, azarva ngarā, kala khamashittabingli chotlāk eina nganaoda khalei mi kachungkha zangda leira da shitsanga. Ithumwuilila mashun leiya, ithumwuilila rights leiya. Ina ngarankakhuina da i darkar sā chi i shichinra da ikhala ila mashun leiya. Ila hi, hi, hi da list sāda akha marakhaliva, khuikhangai katonga chi makhuipaila kupkahai ngavā de. Tangkhul Baptist Church Bangalore li lumtur eina hithāda shirsik eina leida khalei, ringphāda khalei hi selfish masāla, kha church li katom theilāk eina katomlaga, nawui rights, iwui rights chi haisālaga, nawui samkaphang chi sairan ritālaga, atam yangzanglaga ngarankhui kahai chi, Varivarawui miran chi mishoklaga, kharā eina church chi sustain sālaga, hiwui through eina mi sokhami samkaphangna kaji hi shānkhui. Chithāda pharai kazābing chila athumwui mashun lei kajina. Iwui rights na, ina mirin chikatlaga, mirin thāda thini ka ringni khalei da, i sacrifice sālaga i asamphang kakhuina da va, da ina samkaphang khuina da imang shichinla khi sārakhala kajila, akashung eina athumwui mashunla lei. Kha athumna sāda khalei chi, ithumna sāda khalei hi maphāthura. Chiwuivang eina mibingla unghāngsa da ungkahāng atam tharanli, khamathān chi ngayaolaga, mi chungmeikharda Varivarawui tekhamatei chi witness sākharum, thihaokida khalei chi khāngkhuilaga, kathar, kachihān kathar, mirin kathar thāda mangāshong muivā khangasak kaji chi ngasāi. Matakhak eina chi ungkahāng atam tharanli, chi ungkahāng atam tharanli, awungana kathāda react sākhala kaji hi matakhak kahai akha ngasālui. Awungawui khanāli rākashā atam tharanli, atam thakmeida khili sākhavai eina detail sāda mapāshokluike. Kha awungana, verse 12 eina pākatā atam tharanli, awungana khi tui chi kashā eina khi hāngkhala jiakha, ana ringphānika jiakha, awui react kasā chi matakhak kahai akha ngasā chi. Confident leilāk eina, confident leilāk eina, oh, chithāhaira kho, mi khipākha maleiluimana, kashak kazāla, shikuila, ithumwui darkar sā chi kachungkha chi leida leida pao ungkahāng chi mathānnika chi, apāna khi ngahānkakhala jiakha, ana pao rākhami chili hokhuilaga, nganālu, ina hāngke, kajina. Confident leilāk eina, ina hāngki da ana nganingkai, nganingkaina kahāng chi, hikathāna, chithāki jihaida, chikathāla pai kaji assumption na maningluimana, awui ngahānkakā chi yangakha. Nganālu, ina hāngki kaji hi ana hāngakha. Athumna, ithum hi thaihaira, thiura kaji hi theihaokida, athum yāmngathumhailaga, ithum kashok atam tharanli, athumna ithumli tukkhuilaga, sāthathaida camp hi zangkhavai khangarānna kaji hi awungana ngahānkāda. Up to some extent mashung chithā chi. Khiwuivang khala jiakha awunga akha sāda rai hi experience sālāk kahai awungana. Kala ithumna Joshuali pākhayang atam tharanli, Joshuana chapter 3 li kapā atam tharanli, Aili conquer kasā chi, chithāda sāpapamma. Awui raimi Jehovah laga attack sāngasaklaga, ngacheehaida yāmrekla yāmung kahai. Chili Aibingna ngahomrālaga, athumli ngahomzatlaga, raimi pangkhamei pava, hili ngathumhailaga chibingna Ai konung chi zanglaga, katonga hi sākathanmi kahai chi hi samphanga. Chikathā chi awunga akha sāda a hi experience sālāk kahai, kala awui theikhavā chila mashunglāk kahai point lāka. Chi ana chieina confident leilāk eina chikathāna kaji hi ana ngahānkai. Awui chi hāngda khalei katonga chi mashung chithāi. Kha totally wrong. Khiwuivang khala jiakha ana hāngda khalei chili Varivarana hāngda khalei pa china mashungmei. Ana awunga akha sāda mibingli, hey, Elishana hāngda khalei china mashungra kho, chi nganāsei kaji hi awunga akha sāda ana chi khuirāna. Kha ana chithāda hānga, chithāda ngahānkai. Elishana khi hāngkhala kaji pa chi, kala kakazābing china hanunglaga Varivarana sāmi kahai pao khamathā chi ungkahāng chi pa china khamashunga pa chi, chi pa china kaji chi hili samphanga. Ngarai kazā, ithumna hili khayang atam tharanli, Peter eina awui ngasotnaobingna khai phāzata. Ngayā pongda phālaga khai masamphanglākmana. Khai masamphanglāk chieina ara mahankhaung atam tharanli Jishu rāsamphanglaga, nathum khai samphanglāk kachieina masamphanglākmana. Horsanglu, yāshong horsanglu, nathum samphangra kaji hi hānga. Kha Peterwui mashun lei kajiya Jishuli apāna theimeikharā, khiwuivang kha ava by profession khai kaphā mina. Kha thālala ithumna Luke chapter 5 wui 5 li kapā atam tharanli, ngayā pongda phāhaira, kha thālala, chithālala nawui kakaso athishurda sāki da ana khailan chi horkasang atam tharanli, ngayā pongda masamkaphang chi khai chungnaida khailan kaiki kajiwui da ithumna samphanga. Leikashiya shitkasangabing, ithumna ringda khalei hi, rakda khalei hi, nawui iwui miktālila athei matheina khi leisānaki kaji thāda phaningsālaga ithum hi experience wui athishurda yangakha mashungna kaji thāda theikakhui ngasāsāpai kho. Kha ithumna hili yanglui kaji atam tharanli, Varivarawui tui eina compare sālui kaji atam tharanli, chili contradict zatkasā chi leiakha, oh, ina sāda khalei, nana sāda khalei kaji hi, hipa hina mashungmeili dei chang kaji hi matailāk kahai akha ngasāi. Mibingna sāser haokida normal kathā, kala hishongla chishongla, kala thotwui athishurda ngachei haokida sāda khalei chi khikha makathā, Varivaranala lāk sāda bichar masāmada mashung chika da machuk kahai. Kha Varivarawui tui ungkapā atam tharanliva, ningliva khikhikha akha rāzanglaga chingri kahai makhalei kaji hi ithumwui mirinli chikathā leisākha ithumna Varivarawui tui pa chili nganingkida mi katongna horhailala, hipa hina mashungmeida nganingkakā atam tharanli, nawui mirin eina, nawui shimkhur, kala mi kachungkhali sokhami ngasāra. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death da samphanga. Proverbs chapter 14 wui 12 chili chithāda samphanga. Ithumla sāda khalei katonga hi Varivarawui tui hili pheisin sālaga, Varivarana khi marānmikhala, Varivarana khi hānghailikhala kaji pa chili, ithumna chili pheisin sālaga ringkaphā akha ngasāsa. Varivarana ngashitmi kahai kaji hi, ana ngaranmira kaji hi, ngaranmilāka, ungshok papamlāka. Chiyākha chot kasā chi, nganantap eina kazangzangda camp chili vākashung atam tharanli, Samaria chi kashak kazā hongtap eina khayor samphanga kaji hi, ithumna pākatā atam tharanli samphanga. Chimang maningla, kha Varivarawui tui hi khamathāla, chakashipa hila, ana marānkahai hāngkahai hi ungshok papam. Na mik eina theira, kha na kashai masamphangra, kazā masamphangra jihaoda, raikhokkapa chili. Ana Varivarali manukashi, ana ngahānkaka awui human perspective eina yangvālaga chithāda ngahānkaokida, ali ngashitmi kahai honkam eina mipā hili, awungana Samariawui gate chi in charge ali mihaisāra jimo, chieina chili gate chili pamda leilaga, kashak kazā hongtap eina samphanghaira kajina mibing khamathān eina yongshoklaga shokkakhui atam tharanli mi chungna shokhaida ali gate chili naithāthao jimo. Chieina ithumna hila theikhui chi, oh, ithumna Varivarawui tuili, kala Varivarali manukashi kaji hiva, kachangkhatpaliva i khalatta manushi ngasāsālei da chang kaji awui einala ithumna hithāda theikhui. Chithāda ithumla Varivarawui tui shākakhui, theikakhui kaji chiva, hunnakhali kakhayak, kala hunnakhawuili ot kasā thādala feel kasā ngasāsāpai, kha nganingtit haiakhava, awui pangshap mapung phālāk eina nawuili, iwuili tāshungkhami kaji atam tharanli, chiwui athei ringkaphā hāngkhavai maleimana kaji hi ithumna hili samphanga. Chieina ithumna hina tamkhuiya, athumnala phaningsai kajiva, kakazānaobingla phaningsai kajiya, shoklaga athum chi chithā sākha, athumna sāthathaiakha, chithākha kaji kachungkha machuka, kha athumna kashok chi kachangkhatpaliva, athumna kakazānaobing thāda kaphaningmang ngasāsai. Vākashung atam tharanli athumwui vang sokhami akha ngasāsai. Chiwui vang eina ithumnala machukpai kajiya, ina sāda khalei hi, ina sāda khalei hi, ila thei ji, hi mamashungmana ji thei ji. Kha hi tanghaiakha, iwui mirin kuphaira, iwui ngasotnao, iwui shimkhur collapse haira. Chiwui vang eina machihoda kapai kaji kathā leisākha, hili ithumna thei ji, kaphaningmang, chukkhamajamangna, kachangkhatpaliva, Varivarawui tuipa chili khavā atam tharanliva, ning khamachukmang ngasāsai kha, mathākhamei, tākhamei, ringphākhamei kaji chi samphanga chang. Athumna darkar sālāk eina khavā chi, athumna darkar sālāk eina khavā chi, kashak kazā zākhavai ringkhavai eina khavāna. Kha athumna vākashung atam tharanli, kashak kazāmang maningmana. Kashan kachonla puidaida, kala shikui garila, athum darkar kasā katonga chi, chili samphanga kaji, ithumna chili samphanga. Chithāda sāda, ithumna zatda khalei songzawui lung hili ringlaga, Varivarawui tui eina ringlaga, ithumna ot sāda rākatā, kala ithumna zatda khalei ringda khaleiwui eina contradict sālaga, chihaosa jiakha mirin chi kasakta phaningkhui, chikathā leisālala ithum hi, hiwui einala kachungkha tamkakhui akha ngasāi, kala ithumna theiya kajiya, Joshua chapter 3 li pākatā atam tharanli, rimeida Israelnaobingna Canaan azangkhavai kazat atam tharanli, Red Sea chiva katheng eina makānkaoda. Chiwui eina athumlila mataimeida vā chieina Joshuali kapā atam tharanli, Jordan kong khamakān atam tharanliva, thengkahai atam tharanli, thengkahai chili kazang maningsāmana. Mathālāk eina khayang atam tharanli, athumna tara chili zangnailaga phei khayi atam tharan chi, tara chi ngasāmanaowa jida. Honkam eina ithumwui kharing kharak Vareshiwui mirin hila stagnant masāla, haksangda, mathang mathang pheikakhuida, Varivarana chichi khami, ina nana chi follow up sālaga, mataimeida vālaga, ithum marakhaliva katheng eina kakānla leisārali, marakhalivala ithumwui mirin hi aphei zangngaisang chieina tara chi katheng samkaphangda ngavālite kaji hi samphange. Chivang eina na ringngaikha, na okathui hili kala katang makhavai chi ringngaikha, khamathā ringkaphā samphangngaikha Varivarana sāmishappai kaji hi awui tui eina hunnakha hithāda sākhi sākhangaine. Saikorali Varivarana somiranu.